Right. Sifundeni ke besifunda chapter 15. Chapter 15. Chapter 15 bekusenzeka ntoni? Kukhona abazalwane abafike bathi just 5 minutes. Abafike bathi kwabanye abazalwane abasindisweyo uba anithanga naluswa ngokomthetho kaMoses. Kwathi ke kwaba njalo kwabonakala into yokuba mayathendwe le nto kwayiwa kubazalwane indlunkulu eJerusalem. Kwandlunkulu bafika baphinda babazi ubukhulu bukaThixo. So sinengxaki kuchapter 15 yabantu abathi into yenziwa nguThixo ayonelanga kungafakelelwanga isandla somntu. Ithini kwanyanzeleka sithetheni sonke ngoku ngoba imeko lethu itsho. Masithetheni sinengxaki ethini? Niboqabela loo nto. Once intambo ithi saqhubeka iseluleka ile yakho seyiphelile. Vele uyazi into yokuba le ntambo ayilingani. Ikhona ingxaki yabantu abathini into eyenziwe nguThixo ayonelanga kungafakelelwanga eyenziwe ngumntu okanye ngabantu. For example, ithi iBhayibhile sisindiswa ngobabalo. Ithi sisindiswa ngantoni? Sisindiswa ngobabalo. Then bona bathi uba njena nifumene ubabalo lodwa anizuyimenda le nto le. Funa niqale nolusu ngokomthetho kaMoses. Ngamanye amazwi ngeza nomthetho elubabalweni olo ukuze lukusindise. False. Kwasoqala sisikele. Xa ndisithi false ngithetha ukuthi umthetho awukho akho yawo angithethwe ndini lonto soze ngiyithethe ukuthi ngakuyixolisa. Kwasoqala sikelele. Right. Then sigqibelene ke ngoku ku verse 11 xa isithi ke ngalo ubabalo lweNkosi uYesu Kristu siyakholwa ukuba sosindiswa kwangalo hlobo okanye kwangohlobo ezisindiswa ngalo nazo intlanga. Andithi ngamanye amazwi uYakobi okanye uPetros apha ucacisa into yokuba usindiso abentlanga abasindiswa ngalo luyafana nalo bamaJuda abasindiswa ngalo. Akusengeloku ukuthi uzawuthobela umthetho kodwa lelo balo. Verse 12. Izenzo chapter 15 verse 12. Yathi cwaka ke yonke inkitha yabantu. Uyayikhumbula uba ibithe xa uPawulos efika ethetha ngobukhulu bezinto ezenziwe nguThixo yashukuma yawatshazela yathi hayi noba ungathi basindisiwe abaqale banyuluke ngokomthetho kaMoses. Andithi now yathi ke ngoku yathi cwaka. Qhubeka ke. Kwenzeke ntoni apha? uPetros ucacise intoni ilizwi andithi ibali lakhe lokuba uThixo uqala wasisindisa intlanga andithi wasisindisa ngaye. uPetros weveza ntoni apha into yokuba ezi ntlanga zasindiswayo napa ndixeka ndabuya ndeza kuni ndathi xa ndifika kuni nathi nina ndiye ndahamba ndodla nabentlanga. Then ndakuyicacisa le nto nathi tyhini uThixo usebenzile sengulaThixo omnye lo usebenzayo nakwezi. Kutheni izinto izawusifosa nje? Ngamanye amazwi indlela enigweba ngayo ayibhalansanga. Wayithetha nje loo nto kuyo. Niyakwazi ukuthi right into komnye nithi rongo kom. Kanti ngokomo wakhona erongo oyi-1 irongo kubo bonke. Ne-right oyi-1 i-right kubo bonke. Niyayiva le ndawo? Qhubeka ke. Then ke ngoku kuthiwa bathi cwaka ke ngoku emveni kokuba uPetros ethethile. Qhubeka. Yaphulaphula ooBarnabas. Baqhubeka uBarnabas nobani? noPawulos. Besathini? Besacacisa qhubeka. Becacisa oko yayingako imiqondiso nezimanga
awazenzayo uThixo uyaqonda kwasemqaleni nansi into bevele bafika bayicacisa bona kuthiwe ngabahambele case boyipresenta eJerusalem bathi bona sizafika sicacise ukulunga kukaThixo ilizwi. Then omnye wasapota ilizwi elithethwa ngabazalwane. Mamela, ukuba usindisiwe unemiswa awunalizwi kuphandle okusindiswa kwakho liqothini. Ingxaki bakhona abantu abasindiswe benemizwa emininzi ngaphezu kwelizwi. Ku-useless okusindiswa. Akwabona abantu abataka kakhulu enkonzweni benemizwa ephezulu e-heightened. Nike baqaphela? Kwale ke ngoku xa uzama ugumbu balingakanani lona ilizwi kule mizwa ufumana into ba empty. Ivesel le ayinanto luphandle olusindiso kunjalo. Usindiso lusindiso ngelizwi kuba noYesu Satana wamohlula ngelizwi wathi kubhaliwe kwathi uba awukwazi ukuthi kubhaliwe kwathi Satana then awuziluhlula elisindisweni. Ivakalela? Ivakalela xa ngizithi? Kwenzima kanjani ke ngoku? Nivile le nto ndithetha? Inkosi eqolisikelele. Uba ukwazi ukuthi kubhaliwe kwathiwa awuzuthini? Awuzulwahlula, awuzulahla okanye elusindisweni. Funeka kube ngumzalwane ogcwelwe ngokubhaliwe kwathiwa. Ukhansilisha yonke into ukubhaliwe kwathiwa. Inkosi eqolisikelele. Jonga ubenele le nto beyithetha apha. Uthi waze ukuba ilizwi liyasebenza emveni kwangoku jonga neli lizwi liyothi kuye chapter 1 kabani kaMateni nyani uthatha ngomlibo kaYesu but sinsuli ilizwi still usakwazi ukuthi kwedlula kwasaqalisikelela niyayivalela ewe ndiyazi manje bethetha ngomlibo kaYesu nje uhambe athi sisindiswa ngoYesu kwasaqalisikelela. Njengoba betsala umlibo kaYesu bemtsala ukuthi afikelele kulaa ndawo ithi sisindiswa ngoYesu. Lwaseqalisikelela. Right. Qhubeka. Verse 13. Ke kaloku emva kokuthi cwaka kwabo waphendula uYakobi esithi, madoda bazalwane ndiphulaphuleni. Niyakhumbula uba uYakobi mhlawumbi nikhumbula uYakobi ngumphathi welibandla labapostile liseYerusalem. Ndithini? But uba niyaqaphela kuthe xa kufika uPetros noBarnabas uYakobi wathetha. Niyambona? Niyambona? Ngoba kuzomangalwa kubo njengamphathi wathini? Washukuma wathini? Wathini? Kangathetha. Kubani othethe kuqala? Petros. Kwasoqolisikelele. Then emveni koba kuthethe uPetros watsho ke ngoku uYakobi emveni koba kuthe cwaka emveni koba uPetros endlale indlela. Andithi wathetha uYakobi wathini uYakobi? Madoda bazalwane ndiphulaphuleni. Phulaphuleni madoda bazalwane. Uyakhumbula apha uba kukhona abadala i-elders zebandla zezi zisafuna uhamba ngokomthetho kaMoses ezizithi noba ungathi usindisiwe uba uthathanga umthetho ubeka apha entanyeni awusindiswa. Kwaseqalisikelela. Kube khona aba bathi ubabalo lulo olukwenza ukuchase ukungalungisi. Iyabhidisana le nto iyangqinelana. Uza kukuchasa ungalungisi oku kubizwa ngumthetho kuwe xa uza kuchasa ngantoni? Ngobabalo. Kodwa umntu othi ndiyaluva lobabalo ndikufuna wenze lena into kuba sobe lusebenze kwibhudi. Kwaseqalisikelela. Dinga abazalwane bangaze baliqiqe ubabalo kwenzela bangalahleliswa ngobabalo. Because ixesha elininzi once ungalazi kwa ubabalo ulahlekiswa ngobabalo. Ifana naxa ungaliqiqi ilizwi ulahlekiswa ngephofu bonke abazalwane abalahlekileyo ngoku balahlekiswe abaninzi abalahleke nje
abawa baye babalahleke kuba befuna ukuya ezulwini balahlekiswe ngantoni? Ilizwi. Abanye bacinge ubafana banengqiqo eseyibhetele lobabalo kanti kukuwa kwabo oko. So kufuneka ilizwi likaThixo ulazi kakuhle, wazi nokuba ubabalo nomthetho zinxulumana kanjani na. Kusoqolisikelele. Qhubeka. Verse 14. uSimoni lo ukucacisile ukuba wathini na ekuqaleni uThixo ukuzivelela intlanga ukuba kuzo alinyulele abantu elakhe igama. So uThixo wenyula intlanga. Intlanga ke sithi bazalwane ezenyulela elakhe igama. That is, wenyula intlanga ezenyulela into yoba nabo nazo zibe ngabantu bakaThixo, kungasathiwa abantu bakaThixo ngamaSirayeli kuphela. Nindivile? Wenyula intlanga uba nazo zibalulekile. Uba wengazinyulanga uThixo intlanga ngeke nomnye umuntu esindiswa kakuthi. Oku kusindiswa kwethu kuzalwe apha ekwenyulweni kwentlanga sisenyulwa uThixo. Nekabe so ithi ke ngoku uthi ke ngoku inyanisile yonke le nto ithethwa nguSimoni. uSimoni ngoku ebethetha bengazama uveza into yoba hayi ndiyimo waqala uThixo wasebenzisa yena. Qha ebemxelela into yoba ebebaxelela into yoba le nto yenziwa nguPawulos uThixo bekhe wayenza nangam, and ngalaa xesha beyenza ngam besivumelene sathi tyhini uThixo uyasebenza ngoku, usebenza nakwabendlaka. Nitheni ngoku naphinda nayilwa laa nto beniyivumile? Nexabe now uyaqhubeka ke ngoku uyakubi ecacisa ekota uSimoni ebethethe qha. Ke babona abazalwane babayakota ayithi sibebhetere into ithi bisuka kuwe. Nexabe ibhetere naxa isuka komnye umntu, ibhetere naxa usolekelela le yakho ithethayo uyelekelela ngeyomnye umntu. Uba nisakhumbula njengoba usukwini wathi umoya kaYuda usaphila, ndithi nam umoya kaYuda usaphila. Inkosi eqolisikelele. So yinto eyayisenzeka kudala leyo, abazalwane bayakotana abamamelanayo phofu. Actually nanso litype yabazalwane ifuna uThixo oyivayo into ethethwa ngomnye umntu ongafuni into into evakale ibe ithethwa nguye. Siyeba kasoqolisikelele. Qhubeka. Verse 15. ayavumelana nako oko amazwi abaprofeti njengokuba kubhaliwa kwathini. Verse 16. Emveni koku la mazwi athethwe nguPawulos nguPetros avumelana nantoni? Namazwi abaprofeti. Niyayiva le nto? Yintoni edala uba ndingqinelane noPetros ndinguYakobo? Yinto uPetros ngumngani wami, singabapostile sobabini. Niyayiqaphela? Babe ngani ngobangani? Babe ngani ngobapostile babini? Naso kaloku isizathu. Ayisiso? Yintoni isizathu? Kungokuba le nto ayithethayo ingqinelana nalizwi. The only thing esenza into yoba sovane nomngani wam kukuba uthetha ilizwi nam endithetha lona. Immediately ethetha ilizwi endingazange ndaliva asizikuvana. Ngesoqolisikelele. So ubungani bam nawe kanye bumiswa kukuba sithethe ilizwi sobabini. Waqalisa wathetha endingalazi ilizwi, ungumngani wabangani bakho. Ngesoqolisikelele. Awungowami. Niyayiva le nto? So uba nathi singaba babazalwane sixhulunyaniswa kukuba sithetha into enye, ilizwi elinye. Immediately ukubona impikiswano phakathi kwelizwi uqhawula ubuhlobo. Uthi ke ndiyamngqinela uPetros kuba le nto ayithethayo ndithe ndayifunda ivumelana nabaprofeti. Ithi baprofeti. Emveni koku ndiyakubuya ndibuye ndiwakhe umnquba owileyo. Yinto ke lena ebhalwe ebaprofetini. Ithi emveni koku, i-quotation ngamanye amazwi leyo, bimekuba
inverted commas. Emveni koku ndizawuthini? Ndizawubuya ndize. Ndiyithini? Amanxiwa awo ndibuye ndiwakhe kanjalo. Ndibuye ndiwumise. Verse 17. Okokuze amaqongolo abantu ayifune inkosi. Mamela, khawutyile ku Amos chapter 9 verse 11. Amos chapter 9 verse 11. Ngaloo mini ndiyakuvusa unquba kaDavide. Funda ke wena ke uZenzo chapter 15 verse 16. Emveni koku ndiyakubuya ndibuye ndiwakhe unquba owileyo kaDavide. Uthini uAmos chapter 9 verse 11? Ngaloo mini ndiyakuvusa unquba kaDavide lo uwileyo. Okay. Iyafana lento ithethwa apha kwezindawo ezimbini. uAmos uyintoni? Unguprofeti. Andithi apha kwincwadi yantoni? Yezenzo zabaPostoli. Andithi uthe yintoni edala uba ndivumelane nale nto ithethwa nguPetros? Kungoba le nto ithethwa nguPetros ingqinelana nabaprofeti nelizwi eselibhaliwe kubaprofeti. Qhubeka ke. Verse 17. Okokuze amaqongqolo abantu ayifune inkosi, zifune zonke intlanga ezibizwe ngalo igama lam. Qhubeka. Itsho inkosi leyo izenzayo zonke ezizinto. Okokuze amaqongqolo abantu ayifune inkosi. AmaJuda wayengengomaqongqolo. Zifune zonke intlanga ezibizwa ngalo igama lam, itsho inkosi. Okanye zifune nazo zonke intlanga ezibizwa ngegama lam, itsho inkosi leyo izenzayo ezi zinto. Ugqitha athini uverse 11 uthini 12 uAmos? Ukuze bawathimbe amasalela akwa-Edomu neentlanga. Mamela ke, bathimbe ntoni? Amasalela akwa-Edomu nentoni? Neentlanga. Neva le nto ayikotayo, into endiyithandayo ikoti verbatim. Qha uyibeka ngale ndlela ayive ngayo. And yiyo ngqo kwesoqala isikelelo. Neva le? Nathi xa sikota ilizwi aside sithi kwathi ncakasana nca. Yabo sithi lithi ilizwi endaweni ethile. Kwesoqala isikelelo. Qhubeka. Neentlanga zonke ezibizwa ngegama lam, utsho uYehova okwenzayo oku. Kubani owenza lento yonke? Uyamkhumbula uba ebethe uPetros nimlingela ntoni uThixo? Yinto lebebelinga uThixo ngayo. Kukuba uThixo xa esenza into bashiyeke bona besithi ayigqibelelanga ifuna ukugqityezelwa ngomthetho womntu. Nyayiva? Then ke ngoku uthi nimlingela ntoni uThixo xa yenzile into perfect perfect. Ningaphinda niyenze ibe more perfect. Umo wakhona into uthi xa yenzileyo uyagqibelela, niyakwazi uyenza igqibelele bhetere kunokugqibelela kukaThixo. Nekabe uThixo walenza usindiso lagqibelela lungokholo nobabalo. Uzawuthi ke ongandiva kakuhle athi ugqiba kwakhe then it means asenza into emveni kwangoko. Uyandiva xa ndisithi ke ngoku yintoni elindelekileyo kuwe emveni kokusindiswe ngokholo nobabalo. Kuseqala isikelelo. Nayiva le? But phambi kokuba ukwazi uzenza zonke izinto ofanele ubuzenze kufuneka uqale wamkele inyaniso. Because inyaniso efika ikukhulule kwezinto ezibophileyo zikwenza ungakwazi ukwenza le be right. Igqothi. Phambi kokuba ukwazi uzenza zonke izinto kufuneka uzenzile, kufuneka uqale uthini? Wamkele inyaniso. Mane ndikukhotha by surprise man. Xa ndisithi ndithini.
simane uzothuka oko ide nawe ngothuka uflowe nomsinga baseqala isikelele ngoba ndixelele le nto uba umamela ngeleke ndibaze ndithini ndithini kwakhona andivanga nangoku nokwesithathu ndithini ikonto yange right abnormal kwesiqala isikelele neyivele nditobothini ke ngoku inyaniso iza kukhulula yes iza kukhulula kuko konke okubuxoki ukwenza okonye ukubambileyo ungakwazi ukwenza le nto ufanele ukwenza utsho ukwazi ukwenza le nto ufanele uthini yes ukhululwa yintoni because into edala ungakwazi ukwenza into erayithi ubanjwe bubuxoki ndithi into edala ungakwazi ukwenza le nto erayithi kuthiwa yes uqinyelwe bubuxoki naxa ungasindiswanga kukhona ubuxoki obukupanishileyo buba bokwenza ungakwazi usindiswa na kufuneka wamkele inyaniso ukwamkela kwakho inyaniso iqhawula imbophelelo zobuxoki immediately iqhawula imbophelelo zobuxoki utsho ukwazi ke ngoku ukusindiswa nevela kaloku xa usamkela uyesu unikwa igunya lokuba ube ngunyana kaThixo ngamanye amazwi unikwa igunya lobusindiso wamkele uyesu uyesu oyintoni oyinyaniso akunike ntoni igunya lokuthi usindiswe then ke ngoku ifike le nyaniso inguyesu ikukhulule kwimbophelelo zobuxoki ebebukwenza into obulubona usindiso lungakufanelanga uthi wokhululeka kwezo mbophelelo utsho ke ngoku ungene kule nto ikufaneleyo ngoba kaloku laa nto ibikubopha ikutsalela umva isusile into saqala isikelele neyivele uyawuthi kuze usindiswe uqala ukholelwe nendawo yoba xa ndisamkela uyesu ndamkela inyaniso endikhululayo then yokukukhulula lonyaniso ikukhulule utsho usindiswe igunya lokukwenza into yoba ube ngumntana kaThixo neyivele naxa sewusindisiwe ukuze ukwazi ukuhamba ukuqonda into kuyiyo ukuthandayo kaThixo okwamkelekileyo nokukholekileyo kuThixo uqale wamkela inyaniso ikukhulule kwezi zinto zikubambileyo manje usithi andiqondi nje tata umqengqelezi zangayibeke kanje le nyayi sheke ukubanjwe zindlela umqengqelezi wezibeka ngayizi kanti umqengqelezi wayeqengqeleka ngakho isikelele nawe ngoku uyaqengqeleka nawe ukafumana inyaniso ezayo ukukhulula utsho wenza izinto ngendlela eyiyo ilizwi ke inyaniso ngakho isikelele ngibona njalo all right qhubeka ke verse 18 verse 17 okuze amaqongqolo abantu ayifune inkosi zifune zonke inhlanga ezibizwe ngalo igama lam itsho inkosi leyo izenza so uThixo wayeyiplanile into wasekuqaleni uba inhlanga zizawuthini zizawusindiswa niyakhumbula uba amaSirayeli kwawusithiwa mawahambe alwe nazo zonke inhlanga phofu zikhona kwawusithiwa angazibulali zikhona ezikwavele kwathiwa mawazisuse nje kuba aziziva noba zinevilizwe kwesoqala isikelele niyaqaphela but zikhona ezi waziyekayo uThixo wayeneplan yoba sizawusindiswa nangona nje engazibaleli uba ngabantu bakhe ifana nathi namaJuda uThixo wayeneplan ngexesha ehamba namaJuda into yoba usazawusindisa bonke abantu qha kufuneka aqala athathe icongcolwane labantu asindise bona nathi njengoba sisindisiwe njena besingazusindiswa bengaqalanga kwasindiswa abantu abesindiswe phambi kwethu baseqaba basixelele ukuba usindiswe kuyintoni na nemve sisindiswe kuba uThixo usindise imbalwana yabantu phambi kwethu le mbalwana yasishumayeza
xa isishumayeza seva saguquka sasindiswa. Niyaqaphela? So yindlela uThixo wasebenza ngayo kwasekudaleni usasebenza ngayo namhlanje. That is why wonke umuntu osindiswe kufuneka ekhule lusindisweni kwenzela uba kusetyenziswe yena kuphinde kutsalwe omnye umuntu ongasindiswanga ngaye. I-task yokuba kutsalwa abantu ngawe isakhona. Wonke umuntu akasindiselwanga yena. Aseqalisingeleyo. Ndingahamba ndichuku ngoxa ndibuza uba uThixo bakhona abantu abatsaleyo bakhona? Kodwa hayi ngoku siyadaniswa. But bendinoyenza loo nto ngoba kaloku uThixo kusindisa njena is because ufuna usindisa abantu ngawo. Niyaqaphela? Right. Anditsho ke bazalwane into yokuba uyawuthi uzaba basindisile ngawe ume ngaphambili ushumayele. Usenohlabelela isuka ingoma oyihlabelelayo ichukumise kumntu aqonde into yoba yho le ngoma ithetha into le. Ushiye kuhleli phantsi wena ungakhange ushumayela wazi noba bekutheni ayushumayela umshumayela. Kanti lo mntu utsalwe ingoma uyihlatyelelwe nguwe. Awazi nokwazi uyayiva xa ufika ezulwini. Okanye xa esengqina esithi yeyi kwahlatyelelwa ingoma ethi ubuyazi uba yahlatyelelwa nguwe le ngoma. Kwaseqalisikelela. Okanye ubani wathetha ubungqina obuthi ababungqina bandichaphazela kanganto wathi eshumayela umshumayeli ndabe semqonda into yoba ndodlulakele. Uyayazi wena umshumayele oshumayele nomntu ubani? Kwelinye icala ke angathi thetha nalo mntu secanga kwasindiswa. Thetha kanti usuthi ndizawuhlabelela. Qhubeka. Iyaziwa ke nguThixo kuselo kwaphakade yonke imisebenzi yakhe. So uThixo unguThixo oyazi into phambi kokuba yenzeke itsho levisi. Niyaqaphela? uThixo nguye ozazi izinto phambi kokuba zenzeke. uThixo uyakwazi uba ngomso uzabuphi na, uyakwazi into obuphuma kwakho buzaphuma uyephi na. Kwaseqalisikelela. Ningawari nina sawuqoba eli. Uyakwazi into yokuba ueli wam ayizuba ngu-2 hours. Uyakwazi uThixo into yokuba uzabuphi nini na because usazi izinto phambi kokuba zithini zenzeke. Niyivala? So uThixo besazi naleyo uzabulapha and besazi into yoba why kufuneka ulapha namhlanje. Nguwe ozayithatha useless into yobukho bakho kodwa yena khange ayithathe useless. Ebesazi into yoba kufuneka uve eli lizwi emveni kwangoko uzawugqitha kulo ngokuyayazi into yoba bendimdenze sure ukuba uyaya afika live. Emveni kwangoko ndinalo lonke ilungelo negunya loba ndivuke ngokulive. Naxa ungaliva uyayazi uba awulivanga uzawulenza uba ndikugumba uba ndikuthini. Umayize bathetha bami udulive. Niyayifaka ngoku? Uthini? Sokuthi kaloku wena andimayizi wena uthini wena. Bathetha abanye ndithi ndive ugqiba kwam ndithi nam ke ndithethe ehlukane mayizi. Kasoqalisikelela. Niyayivalela? So uThixo uzazi zonke izinto phambi kokuba zenzeke. Qhubeka. Verse 19. Kungoko mna ndigqiba kwelithi masingabakhathazi abo bentlanga babuyelayo kuThixo. Uyambona ke ngokuba ufikelela phi? Kwi-conclusion njengamphathi webandla labapostoli. But uyambona ufikelele kanjani kwi-conclusion esigqibeni? Ufikelele emveni koba evumele abanye abazalwane bathethe wabeva uba abazalwane bathethe ilizwi ngoPawulos bangqina ukwenza kukaThixo esenza kwabentlanga. NgoPetros uthi uThixo beqale wenza kwabentlanga njengoba bekutshilo. Nguye uYakobi ngoku uthi futhi ke izinto ezithethwa ngabazalwane ayizonto eziphume ecaleni andinazi into yoba yintoni le nihluphayo ekusindisweni kwabentlanga. Ngobani aba? Niyaqonda uba kwi-division apha abazalwane? Niyaqonda? Kukho abazalwane abatheni? Abacinga bafana
ukwenza kwaThixo akunokwenzeka kuthi gqibi kungakhange kwafaka umthetho womntu. Niyaqaphela? Kukho abathi uThixo yonke into ayenzileyo uyenzile uyigqibile. Ngabapostile abo. Niyaqaphela? Yintoni le yenze le division? Niyakhumbula iBhayibhile uba ithi uthi uPawulos kuba emveni koba kukhe kwathi gqi le nto, uPawulos uthe wafunda into yoba yeyi kona izantlukwano zikhe zibe khona phakathi kwabazalwane, and xa zikhona zikholo ukuze kuthini balwe. Bathi oh no, not babalwe, kubonakale abatheni abacikidekileyo. Eleke ningaboni ngasonye ningabazalwane, kangelana ocikidekileyo. Anicikidekanga babini tu, nisiza nje nisiza pha ingxaki uthe kum nam ke ngoku ndaqonda uba izohamba kanje le nto le. Kubani ocikidekileyo? Bufanele uba niyisotile le nto kwaphambi koba nide niyizise ngaphambili into yoba ndicikidekile bo. Yindini leyo yosota ingxabano phakathi kwabazalwane. Khajonga phalandini ijaji right. Ithini indlela yosota ingxabano phakathi kwenu xa nizibona into ingathi ngoku nithetha into ezingangqamaniyo? Uba ithini ingxaki okanye isodwa kanjani iproblem phakathi kwenu ningabazalwane xa nibona into yoba ngoku kukhona ifriction ekhoyo phakathi kwenu? And ubungajonga uba ngubani ucikidekileyo, yazi uzambona ngubani? Nguwe. Why uzambona nguwe? Kungoba ithi iBhayibhile kukhona indlela ephambi komntu acinga uba fana xa ijonge irayithi le yakhe. So sukubona uba ngubani ucikidekileyo ngoku uzawufumana nguwe ucikidekileyo. Or uvele uyazi ngoko into uvele ubuyele kubuze uba ndicikideke kangakanani mna kule nto, ngoba ngoku asithethi into efanayo. Uzazibona kanjani uba ngocikidekile? Ungqinelana kangakanani nanelizwi kule nto umele yona wena? Yena ungqinelana kangakanani nelizwi kule nto amele yona? Nisota ke ngokuba ngubani ocikidekileyo seyingathi nje kukho ifriction phakathi wethu. Then ke ngoku ningayihambise ngoniye eBhayibhileni nithi hey, siyabona uba sibukubhideka, so khawusincede sazi uba ngubani na okanye ithini le ndawo, because mna ndivile izwi lisithi. Now ke ngoku nomzalwane makabeke, ngoba ndifika ndipopane kule ndawo ilizwi lithi, abeke ke naye uba unalo ilizwi elithi. Uzawufumaneka into yoba ongacikidekanga akazuthi ilizwi lithi, uzawuthi ixesha esiphila kulo lithi. Utsho umazi into yoba uba kanti yonke le nto uyithetha ngenxa yexesha ikhona ingxaki. Inkosi yamalisike le nto. Niyibona? So asizenzi izinto, asiyazi inyaniso enyanisileyo ngenxa yexesha esiphila kulo. We don't care ngexesha esiphila kulo, sikhathala ngoba inyaniso eselizwini ithini na. Ithini? Zawethu soko kodwa uyazi into yoba ndithetha nje nenzasiwa ndithi ndithini? Utsho uqala mamela. Ndithini ke? Mamela kwabani? Nabadlala imilomo abanye kwenza ukuba zathi umuntu ongamele ngaphambi kathi bayathetha qha. Akho ngxaki. Ngasikwasisikele. Neyona nto le? Asikhathali ngokuba ixesha esiphila kulo lithini, sikhathala ngokuba ilizwi lithini na, ukuze sazi uba ngubani uthetha into erongo uthetha into erayithi. Niyayiva loo nto? Uthi ke ngoku xa fikele ekugqibeni, kungoko mna ndigqiba kwelithi bekumele uba ibe nguyogqibayo, masingabakhathazi abamhla. uPetros uzumkhumbule kakuhle ukuthi lo mthetho lithi mabathathe wona khange usisindise nathi. Sikholwa uba sawusindiswa kuvesi 11
ngobabalo ngale ndlela uThixo abasindisa ngayo nabo. Utsho kakuhle uPetros kanjalo. Bayikhumbula futhi into yoba hey, umthetho khange usisindise ngoba umthetho ubingowokuxelela qha into yokuba u-wrong okanye u-right. Awusindisi qha ukuxelela le nto irongo ne-right. Into esindisayo lubabalo nenyaniso. Lubabalo nokholo. Kwasoxolisile le. Neka loo nto le, then umthetho uqhubeke wona ukuxelela into yoba usindisiwe ke ngoku. Irongo into ethile. Qha ungenza kanjani uzawuqhubeka umthetho usithi irongo into erongo. Ubabalo likuxelela into yoba ungaphuma kanjani apha empilweni. Ne? Ukholo likunike ukuba uyikholo le nto yoba le mithetho lubabalo lisithi ungaphuma kule rongo xa senza kanje uzawuphuma ngayo. Okay, qhubeka. Kodwa masibabhalele ukuba bazikhwebule kwizingcoliso zezithixo nombulo nento ekritshiweyo. Mamela yintoni kuthiwa at least singake silinge sibayeke baqhubeke besithi basindisiwe benayo. Mabazikhwebule kwintoni? Kwizingcoliso zantoni? Zezithixo. Mamelani bazalwane. Ndifuna uyiqaphela uba ezi zinto kuthiwa abantu abazikhwebule kuzo zezi uSathane asebenzisa zona ukuba ngabantu abangasindiswa. Kwezingcoliso zokukhonza izinyanya kunokukhonza uThixo. Abantu abaninzi bathi andinako ukukhonza, andinako ukusindiswa, mnawushiya izinyanya zakuthi. Neka loo nto le? Kuba babotshwe zizingcoliso zezithixo. Isithixo nesinyanya yinto enye. Isithixo yile nto ithanda ngaphezu koThixo. Uba ngabana sozikwazi nosindiswa just because ucinga bafana isinyanya esafayo siso esibona ngaphezu koThixo ophilileyo. Ukwabe? Endiyakaxabisa abantu le indawo. Wagxoka inkonzo zabantu lo mntu. Usepolisike le. Ngiyaqabela bacatshukiswa yile ndawo into yokuba uba ngabantu banjwe sisinyanya esifileyo awukwazi ukhonza uThixo ophilileyo. Isinyanya esi sisithixo sayo. Ngasopolisike le. Ndingaba ndibhudile into yoba ndingangazeni ngabaxelela abantu into yoba injalo loo nto. Sewubalekela nje uyokhonza izinyanya, sewubalekela uyoqubutha ezibhokweni. Usithi yizali bakuthi, kwathi uzayixhela kodwa le bhoko. Kodwa unethemba lobugqiba bakho ukuyibulala le bhoko, yiyo eza kusotela iingxaki zakho. Ikhona indawo engahambi right. Kwasopolisike le. Ikhona. Abanye bawa kuba besithi andikwazi ukuhlukana namasiko asiko enzima. Besithi kodwa uThixo bayamthanda naye. Akathandwa ndawonye nezithixo. iBhayibhile sozikhonza inkosi zibembili. Kwasopolisike le. Right. Bazikhuphe kwizingcoliso zantoni? Zezithixo. Secondly, into esetyenziswa kakhulu nguSathane yokususa abantu kuThixo. Naba sebesithi basindisiwe bakhutshwa yile nto umbulo. Abangafuni usindiswa it's because bamnandelwe ngumbulo. Xa bazutsho kaloku bazathi hayi ndikacacelwa. Bacacelwanga baba usuka kanjani embulweni. Ngayi nabawaye bazathi hayi bazalwane basike bahle ububele azalwane hayi mntakabawo ndise ndaqonda into yoba andikho comfortable. Abakho comfortable kuba kwenziwa umbulo phakathi kwabazalwane. Umbulo wenziwa outside, abazalwane bafuna umbulo. Ngasopolisike le. Besiwa nje nabafuna ukuyobula. Nansi abayifunayo. Number 1 yento ewisa abawayo. Bafuna ukuyokwenza umbulo. Ebabambileyo babangasindizwa. Bavele bathi xa becinga bathi amkela uYesu umbulo. Ndithi ngumbulo. Usebenzisa lento uthi ke hey
ningake nilindekele into niyeke ingathethwanga ngayo. Niqiniseke into yokuba abayingakuzo ezi zinto, ngoba zizona tools zikaSathane ezi zokubanga abantu bangasindiswa nezokukhupha abantu ebusilisweni. Ndizithethe izinto kwenzela uba nina ningabi ngabo abo bantu bakhutshwa ebusilisweni ngumbulo. Nabangasindiswanga bangabanjwi yiloo nto yoba bangasindiswa ngenxa yoba bafuna umbulo qha abazutsho kuba kaloku uzintlungu. Niqonda? Kangantoba nani nijonge phantsi ngoku. Kosoxolisile. Nayivale? Nayivale? Kosoxolisile le. Nantoni? Nento exutshiweyo. Negazi. Negazi. Kosoxolisile le. Nento exutshiweyo lashika igazi bayo sengaphakathi okanye ukuthatha igazi balitye ulitya oku. Why? Ngoba iBhayibhile ithe ubomi busegazini. Abathanda inyama bade bathi kufuneka ibe mfaxa-mfaxa. Mayingathi ivuthwe kakhulu. Kufuneka ibe ngathi noko inkafu-nkafu, inkafu-nkafu nomfaxa-mfaxa. Imfaxaziswa ligazi. Bafuna le bale batya igazi abantu. Ubomi busegazini. Kosoxolisile. Nekabe kuba uMoses kwakuzizukulwana zakudala unabamvakalisayo kwimizi ngemizi eleswa ezindlwini zesikhulu. Lo Moses nithi nina bawukuze basindiswe badinge kufuneka bafake uMoses elubabalweni. Kudala efundwa futhi kwalapha kuni ebeleswa kwizikhungo ngezikhungo nake nasindiswa ngoba kulesi Moses isarcastic le ndawo babuza loo nto qha uyayikota nje nayishiye pha kubo bazoyicinga. Yabona uMoses lo nithi ngoku nguye okunyanzeleke into yoba sithathe yena ngumthetho wakhe lokuthi kunyanzelekile into yoba sifake wona ukuze umuntu asindiswe ubufundiwe ke tayo kwizikhungo ngezikhungo. Kodwa uthe phambi koba uYesu Kristu azosindisa abantu uThixo wajonga emhlabeni wafumana into yoba bonke bonile akukho namnye ukwenza okulungileyo basilelele eluzukweni lukaThixo. Andithi nasisathu sadala uba esi wayephi uMoses? Laliphi isiko lokweluka? Lalikhona. Wawuphi umthetho kaMoses? Wawukhona. Kodwa ukhona unjalo kwafunyanwa into yoba bonke bonile. Kwafuneka ntoni ukuze bonke basindiswe? Ubabalo olufumaneke ngokufa kukaYesu. Niqaphele le? Niqaphele le? Okay. Wawuleso sikhungweni kwizindlu ngezindlu zesikhungo. Isabatha nesabatha mntaba nikhona. Andiwazi bunenze ntoni nina. All right. From verse 22. Incwadi eya kumaKristu entlanga. Verse 22. Kwaza kwabonakala kulungile kubapostile nakumadoda amakhulu ndawonye nalo ibandla liphela ukuba banyule amadoda kwakubo bawathume kwa-Antiyokhi ndawonye noPawulos noBarnabas. Igqityiwe le nto andithi ngoba ugqibile ngoku umphathi webandla labapostile ukuba le nto mayilawulwe kanjani. Wathula ugqiba kwakhe wanikela kukuba baphinde bathi yakuva yakuva, kodwa bengodokanga wacaba abantu baziphinda babuyele kuloo ndawo. Ithi ngoku kwabonakala kubapostile nakumadoda amakhulu. Ngamadoda amakhulu kaloku lana lisithi maboluswa bona andithi ngoku kubonakala into entsha ngoku emveni koba kwenziwe ingxoxo abelizwi bethethe ilizwi ukhutshwa aba banobuntu befakwa elizwini. Ukhutshwa bathini? Ubuntu not bubele. Le nto ithi abakwazi uqiqa uThixo ngokuba enguThixo ngokuba abantu banomntu omdala. Ndifuna loo nto ke mhlawumbi niyayibona bafuna uba kuhanjwe ngokuba kwakusenzeka kanjani nakuqala, nto leyo yayikathi khona kodwa bengasindiswa. Kasiyoxolisile kuthi ke ngoku kwabonakala kubo
ukuba makukhutshwe abantu baye kwa-Antiokhwe bahambe noPawulos noBarnabas ukuze bahambe bocacisela abazalwane loo nto bazabacacisela yiyo. Inkosi yoxolisikelelo ithi ke ngoko ngobani bakhutshwayo noPawulos noBarnabas? AngoYuda, ogama limbi lunguBarnabas noSilas, amadoda angabakhokeli. So ke ngoku bazalwane nifunda ntoni apha? Laa nto ithi ingxaki ephambi phakathi kwabazalwane isodwa ngantoni? Ii-conflict eziphakathi kwabazalwane zehlulelwa ngantoni? Ngobulumko bobudala. Niyayiqaphela? Niyayiqaphela? Thathwa abantu ekudala noko bekhona apha ekusindisweni kuthiwe abasodelene. Niyayibona? Isodwa ngantoni? Ngelizwi. Ngoba i-conflict ne-conflict ephakathi kwabazalwane izojonga uba ngoobani abacingileyo abayazi inyaniso, ngoobani abangazi ukuba kuyehlukana noba kuyenyukwana. Musaxolisikelele. Uba ke ngoku nahlala elizwini, nathatha ilizwi, nasebenza ilizwi, uyasondeka. Musaxolisikelele. Niyayiva phofu? Niyayiqiqa? Ukukhona umuntu ongasindiswanga apha endlini, sizawuhlabelela eze ngaphambili azokwamkela uYesu. Inkosi yoxolisikelele.